冒険も商売もチャンスは一瞬なの。What the hell is this? It's still dark, but the BGM is like warning. Alright, what is going on, guys? It's Sage here, and welcome to another episode of the Genshin Impact playthrough. I have not seen anything. There's a new Vagabond challenge. But this is what's important for this episode playthrough. We got an Arcan quest. Would you believe that, dude? When I saw in the events menu, it's here. Okay, so like when I saw this, I could not believe it. Like, it's an Arcan quest. The prologue is now. Like, I thought the prologue would start and like, you know, in the next version update. Oh my god, chapter 2 of the Arcan quest. It is happening. Autumn winds, scarlet leaves. Chapter 2 prologue has started. Though you have returned from the darkness of that cave in the light, into the light, the pain of parting remains in your heart. What are the gods' motives? Where did your sibling go? Where may the truth of this world be found? Whatever the case may be, you are resolved to continue onward, to reach the end of your journey. We got Kazuha as a poster boy for this. Okay, I'm sorry. Let's go. Let's just go. Let's just go. So, a path through the storm. Share your feelings with Paimon before embarking on the next phase of your journey. 700 adventure rank XP. Oh my god. Okay, I'm hyped. I am not ready, but let's do that. Nonetheless, I just need. Ooh. Alright, let's go. オイラもまさかお前の妹さんがアビスと一緒にいるなんて思わなかったぞ。Oh, you know what? Right off the bat, I am happy that the Traveler Arcan quest is a part of like the. Like, you know, I initially thought that was sort of like. It is an Arcan quest, but like it's like, you know, different from like the.Sort of main, so like Mondstadt, Liyue, Inazuma, and stuff like that. But I like the fact that it's actually continuous. And yeah, that bird just flew into the rock and disappeared. So yeah, I'm feeling a bit better. I still can't accept it. Nattoku dekinai. So ne. Ki wo shikkari motte kure yo. Oira wa omae wo shinjiteru. Imoto-san no koto mo na.今はまだ受け入れられないかもしれないけど、立ち止まるわけにはいかない。そうだろ ?True. There must be more to this than meets the eye. 妹さん言ってたよな。オイラたちに旅の終点にたどり着けって。それってきちんと話をしてくれる気があるってことだと思うぞ。旅が何なのか、終点が何なのか。オイラたちで見つけないとな。気にすんな。仲間は助け合ってこそだからな。でもこれからどこに行けばいいんだ。旅を続けるなら。ライデン、ライデン、ライデン。それって妹さんと離れ離れになった原因の神のことだよな。あ、別の神か。確かにあの神が今この複雑な状況を作った元凶でもあるからな。オイラも応援するぜ。想像しただけでなんだかすっきりしてくるな。もう風神と眼神の二人には会ったから、この後は。あ、でも前に勝利から聞いたように、稲妻は今鎖国状態で普通の方法じゃ入れない。だからどうやって行くか稲妻の人に尋ねてみようぜ。 I'm sure there's someone we've met. Wait, does Beto count? Cause from like stories or like quest, I think we have not met her, right? I'm pretty sure Beto's not, hasn't been introduced
properly to us. Great grammar. I don't know. Okay, let's just go. Let's just continue. おいらもだ。D エコーにいるアツコさん。確か稲妻から来た人だったよな。ああ、彼女もいるよな。うん、そうね。彼女に聞いてみよう。All right, the chapter 2 prologue. Oh my god. I'm actually very excited. I am very excited. You know what? Let me just change the thing. Let me just change the... Let me set up. Fenty? Let's do Fenty. やるべきことはまだまだたくさんある。Should probably change to animal though. I don't know. Let's do it later.Hello, Atsuko. Konnichiwa. Ah, ome ni kakarete kouei no hou ga yokatta kana. Ima ganbatte genchi no shaberikata o benkyou shite run da. De, watashi ni nani ka you kana? Chotto kikitai koto ga aru nda. Inazuma tte dou yatte iku nda? Ah, naruhodo. Sou iu koto ne.確かに方法は知ってるけど。よかった。やっぱり当たりだったな。でもその方法は成功率が限りなくゼロに近いの。限りなくゼロに近い。じゃあ敦子さんはどうやって稲妻から出たんだ。その方法を使ったからこそ。どれほど危険かがわかるんだよ。 This stupid ass sea lion! あの時頼ることができたのは自分のイカダだけだった。前方には嵐が、後方には追っ手がいた。へえ。逃げ出した後、何日も海を漂流した挙句、食料と飲み水が底をついてね。目の前が真っ暗になって気を失ったの。正直もうダメかと思ったよ。でも終わりじゃなかった。それどころか新たな始まりを迎えられるなんてね。そう、まさに九死に一生の旅だったね。今生きているのはきっと神様のおかげかな。そんな危険なのかよ。どうしてそうまでして稲妻を離れたかったんだ。だってあそこは窮屈なんだもの。あまりにも緊迫した雰囲気で出入りするにも勘定奉行の厳しい審査を通る必要があるし、私の性格と合わなくてね。I'm very excited for his advice. Oh my god. 勘定奉行ってなんだ。稲妻のさまざまな事務を管理している部門のことだよ。三奉行と呼ばれてるの。例えるなら、リーユへの七星八門と似てるかな。その勘定奉行の責務の一つが、稲妻に出入りする人の身分を事細かく審査すること。そして外部から来た人を離島で一括管理するの。それから最近行われてるメガリレー、あれは天領奉行が執り行ってる。彼らは雷電将軍の忠実かつ無情な代行者でね。故郷の悪口を言うのはあまり気分がいいものじゃないけど、あんな抑圧的な環境に長くいたらその先の生活に期待を持てなくなるのも当然だから、どうしても行かなきゃいけない理由がない限り稲妻に行くのはお勧めしないよ。そう、でも稲妻の近海は止むことを知らない嵐が吹き荒れてるし、たとえそれを突破できたとしても鎖国令を実施する武士から逃げないといけない。それら問題をくぐり抜けることができても、稲妻にたどり着いた外国人を待ち受けているのは離島。正当性を証明する書類を見せないと追い出されるの。 But that's for normal people though, right? I mean, we're the protagonist.稲妻に人を寄せ付けないためにわざとやってるみたいだな。あそこはただ島内の物資の供給と
情報の流通を確保するために開かれた港であって、普通の外国人じゃ証明書を手に入れることはまず不可能かな。でももし本当にどうしても行きたいのなら、まだ一つ可能性があるかも。 Wait, she hasn't told us the one who saved her. Who saved her, Main? イカダは危険すぎるぞ。それにオイラ多分船酔いするし。Paimon and the sea just doesn't fit well, you know? Especially from the beginning. We fished her out of the sea, I mean... 違う違う。私が言いたかったのは、リーウェでも有名な南十字船隊に稲妻まで連れて行ってくれないか頼んでみること。北斗ね。あそこって一年中後悔してるし、嵐に対する心得もあるはず。突破する方法を知ってるかもしれない。でも、あそこって武装船隊だろ？オイラたちのお願いをそう簡単に聞いてくれるかな？そこはあなたたち次第だね。棟梁の北斗さんを説得できたら可能性はあると思うよ。It's funny how, you know, both Ningguang and Beidou are both 4-star characters, and yet they holdway more sort of value in like the main arc and quest or like the main story of it. Seems like our only option. 南十字船隊の機関飛鳥星号は今幸運閣の近くに停泊してるって聞いたよ。行動するなら今がちょうどいいかも。じゃあ善は急げだな。早速棟梁の北斗に会ってみよう。It's been a while. It's been a long while since I've went to her boat. I've always liked the design of this though. It looks really cool. Mai かな? Ah, Hokuto da. Tokazuha? Eh, usso! Eh? Dude, that's quick. What the hell? Okay. Oh?あんたはもしかしてファデューや魔人オーセルと戦った旅人か? My reputation precedes me. 行幸から聞いたんだ。ある旅人がリーウェを救った。見聞が広く実力も相当ってな。あいつは目が高いからこんなに人を評価するのは滅多にないことなんだぜ。当時その話を聞いて、一体どんな実力を秘めたやつなのか会ってみたいと思ってたんだ。その服装と横にいるチビノであんただって分かったよ。チビじゃない、パイモンだ。パイモン。ふむ、実に興味深い生き物。お二人からは風と大地の匂い以外にも何か少し…ふむ、星空の匂いがするでござる。ござる?へえ。ん?何が何だって?今までで一番おかしな感想が聞こえてきたぞ。Is that really a compliment though? 気にしないでくれ。ただ拙者は運命の出会いには意味があると信じているだけでござる。Bard for hire. 似たようなもんだが、稲妻では呼び方がちょっと違う。こいつは楓原和葉。わけあってしばらく私の船に乗ってる。時折出てきてはこういったことを口にするんだ。Okay, now Mihoyo, dude, Mihoyo is definitely a fan of One Piece. There's no way. I'm seeing way too many resemblances. Oh my god.船と海風があるのに潮吟じぬのは、いささか風情に欠いているであろう。Wait, his eyes are red. Interesting. The fact that he doesn't bear the pyro vision. Huh. 確かにな。南十字舞踏会が開催されたら、あんたにも詩を披露する機会を設けてやるよ。
それは教師代というもの。何かのために書かれた詩というものは、そのほとんどが意を書いたものになるでござるからな。せっかくの機会なんだ。それに大英雄も参加する。そう決断を早まるんじゃない。ちょっと待ってくれ。南十字舞踏会ってなんだ？それに大英雄って。お、私はてっきりそれの申し込みに来たのかと思ってたが、知らずにここに来たのか。南十字舞踏会、私が主催する舞踏大会で、大勢の人が自らの武芸を披露するために参加する。参加にあたっての決まりは2つ。1つ、何かしらの実績があること。少なくとも武芸が全くできず、ただの遊び心で参加するのはダメだ。もちろんあんたにその心配はいらない。あんたより実績のあるやつなんてそういないからな。2つ、参加者は神の目を持っていてはならない。実力の差が開いちまうからな。 I mean 自分の実力に自信があるのは知ってるけど、竜や虎が隠れているのがこのリーユエだ。甘く見るなよ。あんたみたいにリーユエを救った大英雄が私の舞踏会に参加すれば、大きな話題を生むはずだ。そしたらもっと強いやつが集まる。でもオイラたち、本当に舞踏会に参加しに来たわけじゃないんだ。そう結論を焦るな。今回の舞踏会、いつもより貴重な商品を用意してある。それも主なき神の目。え？ A masterless vision。 拙者が提供したのでござる。もし舞踏会の優勝者がこの神の目をもう一度呼び覚ますことができたなら、それはそのものに授けよう。 So I'm guessing a masterless vision is a vision where it doesn't really hold any elements yet? Maybe? Or like maybe it's wiped or whatever? So like it's empty pretty much. So like, you know, there's animal vision, so like every elemental visions. And this is like a masterless vision, so like it's not holding any elements from the Arkans, maybe? That's my guess, but that's interesting. そんなものがあるのか。所持者が亡くなると神の目は光を失うが、それでも抜け殻は消えぬ。その抜け殻で何ができるのかはまだわからぬが、実体が残っている以上、受け継ぐことができるのではないかと拙者は踏んでおる。ああ、私からすりゃ、神の目は神に認められたことを象徴する旗だ。それを輝かすことができるのは、強者の中の強者に決まってる。その強者を見つけるため、そして神の目に再び光を灯すため、南十字舞踏会を開催するんだ。So if we win, and I get the masterless vision, but because I don't need a vision, can I just give it to Paimon and then Paimon can be like my partner in crime? 神の目を持ってないのなら、これが絶好の機会だろう。自分の神の目を手にするといい。To be honest, I'm not interested. そうだぞ。舞踏会よりも稲妻に行く方法が知りたいんだ。稲妻。あそこに行きたいのでござるか。行きたいっていうか、なんていう、行かなければならないっていうもんでね。なんだ、そういうことは早く言え。稲妻に行く程度どうってことない。もしあんたが勝ったら、商品を神の目から稲妻行き市長制号の乗船券に変えてやってもいい。自分で選べ。おこいつを舞踏会に参加させたいだけだろもちろんさ、強者が多ければ多いほど舞踏会も派手なものになる。だから私はあんたにどうしても参加してほしいのさ。どうする？稲妻に行くために参加するか？
よし、じゃあ会場に行って申し込んできな。舞踏会の会場は幸運閣にある。私も後からカズハと一緒に行く。さすれば、あとは結果を待つだけであるな。うむ。おー、ウェイ。早いな、ちょっと待って。早く行くといい。場所は幸運閣だ。もう会場の配置は済んでるから、一目でわかるだろう。舞踏会。稲妻で流行していた決闘を思い出す。ただ、寸止めでは体の奥に潜んでいる力までは発揮できぬが。True! なんていう意味なのかしら。So we just don't use our visions for this? I mean, that's okay. Alright, we got a new achievement though. I did not... Okay, earned the chance to go to Inazuma on board the... Oh my... Okay, well... 306! Easy clap! Oh god... We need to walk. It's gonna be 29 minutes, holy shit. We just started as well, what the fuck? 申し込みする前に参加者の状況を把握しておこうぜ。確か参加者は何かしら実績を持ってる必要があるって言ってたよな。一体どんな人たちなんだろう。 I'm guessing one of them will definitely be from like the Guhua clan. So, Wait, I want these to be in the pod. I almost said dorm. I want these big ones to be in the pod. As like, yeah. こんにちは。お前たちも南十字舞踏会の参加者か？ああ。武芸を極めるためには実践で経験を積む必要があると師匠からそう教わってな。しかし俺たちにとって修行以外にもあの主なき神の目を手に入れることも重要な目的の一つだ。はい、神の目があれば私たちは師匠の弟子の中でも一番のお気に入りになれるはずです。 Isn't there only one vision though? その師匠ってすごそうだな。有名な人なのか？ああ、あのお方は霊山派の創始者で非凡な実力の持ち主。俺とこの弟弟子もその一派のものだ。それもそのはず、まだ創設して間もない流派だからな。まだ師匠の名声ほど高くはないんだ。あの人は武術の達人で数々の技を生み出した。聞くところによると柔軟流派が影響を受けているらしい。彼が霊山派で伝授しているのは家系と呼ばれるカンフーだ。家系？気功の一種で身にまとう気を用いることで少しも動くことなく相手の攻撃を防ぐことができる。例えば俺の師匠は相手の拳をたやすく反らすことができたり、投げられた石の軌道を変えたりできる。過去に師匠に挑んだ人は手も触れずに吹き飛ばされたことがあるらしいです。確かに本当のことだ。ただ習得するのは非常に困難でな。俺たちみたいに長く修行をしていても習得できたのはほんの一部。まだうまくは使えない。きっと私たちには素質が足りないから習得に時間がかかっているんでしょう。このままでは学費が払えなくなります。学費がいるのか？もちろんです。師匠は武術の達人で毎日忙しくされている身、そんな方から直々に教わるのですから誠意を表すのは当然ですよね。ただ師匠の指導を受けているにもかかわらず、いつまでたっても進歩しないから師匠の顔色もだんだんと変わってきた。しかもその後コカ派に神の目を持つ者が加わり、流派に大きな進展があったと聞く。ですので私たちも神の目を手に入れたら師匠の機嫌が良くなるのではと思いまして。大丈夫。それに考えられる手は全部試してみるべきだ。待ってるだけじゃ何も変えられない。Should I turn off the seal? そうですね。もし成功すれば
霊山派の名が歴史に残ることになります。そうすれば周りから一目置かれるでしょう。リーユエ一の流派になるのも夢ではありません。ああ、闘技場で勝負をつけよう。まあせいぜい頑張るな。We got a chat over here. こんにちは。南十字舞踏会に参加しに来たのか。そうだが、君たちも申し込んだのか。だったらまずは舞踏会の決まりを見てくるといい。南十字舞踏会は希望者全員が参加できるわけではないからな。Ahem. Do you know who I am? 舞踏会は剣法や武器を使って勝負する。実力がない人が参加しても最終的に怪我を負うだけだ。誰もそんなことは望んでない。そうだろう？おお、それならもう聞いたぞ。でもそっちは一体どんな実績の持ち主なんだ？ははは、俺か。以前チコガン自由迫撃大会で準優勝したんだ。 Former runner up. What are you gonna do my man like that, man? なんかあまり一般的なやつじゃなさそうだな。そんな聞いたことないのか。よくやってる大会で俺が参加した時なんか何十人も参加者がいたんだぞ。大会の実績以外にも戦艦軍の代わりに砲塔団を捕まえたことがある。悪さをする二人の悪党をとっ捕まえたんだ。夜中に俺のところに盗みに来るなんて、とんだ怖いもの知らずだったぜ。よくわかんないけどお疲れ。あの時のことはよく覚えてる。俺の左拳が痩せた方の顔面に炸裂して、そいつがよろけて後ろに下がると、今度は隣の太った方が刀を出してきやがったんだ。だが俺は一歩も引かず、回し蹴りで刀を天井まで弾き飛ばしてやった。はっはっは、確かに。でも素手で二人の敵を相手にしても俺は全くひるまなかったぜ。 Oh my god. Paimon's face, dude. 結構重い傷を負ったものの、二人を捕まえて戦艦軍に引き渡した。それで表彰もされた。まあ、オイラたちからすれば砲塔団を同時に 4,5 人相手するなんて日常茶飯事だけど。よし、じゃあもう少し周りを見てみようぜ。闘技場で会おう。若いやつには負けないぞ。OK。 そこの若いの、見たところ君もこの南十字舞踏会に参加しに来たのかな。つまり僕の競争相手がまた一人増えたというわけだ。 The hell is this Sasuke wannabe trying to do? お前も優勝を狙ってるのか？そうだ、参加するなら目標は優勝しかないだろう。それに神の目は僕にとって唯一足りないもの、そして一番重要なものでもある。ヒーローになりたい？いやいや、別に具体的に何かしようとは思ってないさ。ただ完璧な人になりたいだけなんだ。少し自慢になってしまうけど、僕の人生はこれまで何の挫折もない順調なものだった。どんな試験にも落ちたことがないし、商売をすればかなりの儲けを得た。社交的な場でももちろん十分すぎるほどの出会いがあった。みんなの目には僕は完璧な人間として映っているだろう。だが僕はそれで満足はしない。だって完璧な存在になるにはあと一つ足りていないのだから。 I want to see Paimon's face. Come on. そう、神の目さ。
こんなに自信満々なやつも珍しいな。そんなのは重要じゃない。僕は南十字戦隊にも知り合いがいるんだ。彼も僕がすごい人だと知ってるから、今回特別に参加資格を用意してくれた。何それ。それに大勢の人に応援を頼んでいてね、みんな仲のいいご近所さんなんだ。Let's go, dude. もちろん僕も何日かかけて武道を学んだよ。僕の才能ならこんな舞踏会なんか適当にやっても優勝できるさ。 The fact that they animated him just to do that in that one scene and then done. Okay. I'm sure you have. I didn't listen to him at all, but I'm sure you have. 君も僕の特別さに気づいたようだね。でもあまり魅了されないでくれよ。よし、僕は試合前の準備をしてくるよ。僕の登場を楽しみに待ってておくれ。パイモンの顔は言うことを。Hold it in, パイモン、hold it in! なんかみんな、自信満々だったり、騙されてたり、実力が普通だったりで。お前の方がすごいってことを大声で言ってやりたいぞ。よし、じゃあ舞踏会に申し込みに行こう。えへん。警察層腕相撲優勝、この実績はまあよしとしましょう。Huh. What are we supposed to like sign up like the name? What am I doing? 次の方どうぞ。まずはお名前を教えてください。I am Ayakamade. 64日。 Well, it should be 67, but Mihoyo just doesn't want me to change my name, but okay. まさか、あなたが？あなたが？え？嘘でしょ？ Clash competitor. 本当に噂の？え？あの人、神の目を持ってなかったの？この舞踏会に参加するなんて。その確認ですが、あなたはリーユエコーのために魔人を退けた旅人さんですよね。 Yo, this tournament is just a whole ego boost. I'm sorry. Correct. That is I. You speak of. Yeah. やっぱり彼が総選儀式で国政様と話をしてた人だ。パイモンの顔が looking proud。ちょっと彼からサインをもらえないかしら。この舞踏会は神の目を持たない者のみ参加できることはご存知ですよね。I don't have a vision. I'm just a protagonist. That's why I'm OP. 本当ですか？噂ではあなたの戦闘力は並外れており、何度も危険な状況をくぐり抜けてきたと聞きます。魔人もファデュイもあなたの敵ではないようですが。This Paimon face, man. でも本当に神の目は持ってないぞ。なんなら持ち物検査をしてみてもいいぜ。Paimon! I'm not an object. すみません、失礼しました。大英雄様が嘘をつくことはないと信じています。ではあなたの持つ実績を述べていただけますか。大英雄か、ふむふむ。形式的なものです。述べていただけると私も登録するのに便利ですので。そうね。 I've faced gods. I have befriended an Arcan, two Arcans that are still alive and well. Thank you for asking. 魔人オセルを討伐したことは知っています。他にはありますか？ I saved Dwalin! I mean, that's a feat on its own, but I'm not sure if that's like a harbinger. I mean, I guess that's probably the highest one. Yeah, let's go with that. Who am I?
竜トワリンとも戦ったことがあるぞ。な、な。I'm done, dude. Oh my god. 優勝は彼に違いない。What, dude? 今から参加を辞退しても間に合うかしら。わかりました。それで十分です。こんなに立派な実績は今までに見たことがありません。Oh my god, I'm so happy they made those smug faces. はい、登録が完了いたしました。これから商品の説明をいたします。Oh no, it's okay. We already talked to Beedle. 大英雄様がこの舞踏会に参加するのですから、目的はきっと優勝してこの神の目を手に入れることでしょう。Was my first guess correct? Like, this doesn't have any elements in it? Would seem like it? It's white. Like, it doesn't... I mean, maybe it's just dead. Like, it's not glowing, but at the same time, it looks just like glass. Like, clear glass. I don't know. そのために来たんじゃないぞ。優勝したら稲妻に連れてってくれるって北斗が約束してくれたんだ。他にも商品が？そんなの聞いてないぞ。多分北斗さんがその条件を出したから大英雄様も参加する気になったんだろう。でも大英雄様、稲妻みたいな危険なところに行く気なの？なるほど。北斗姉様と事前に条件を話し終えていたのですね。誰もあなたが参加するとは思いませんでしたので、私ですら驚いています。とにかく予選はもうすぐ始まります。対策などを立てるのでしたら準備をしておくと良いかもしれません。そうだ、この舞踏会って神の目を持ってる人は参加できないんだったよな。お前は神の目を持ってないけど、テイワットでは神の目を持つ人だけが元素力を使えるっていう認識なんだ。だから誤解されないように、試合の時は元素力は使わないでおこうぜ。 True. Yeah, that's what I thought. That's what I thought as well. It's just not fair. It's just not fair. それにこの程度の相手なら元素力を使わなくても楽勝だろう。じゃあ行こう。期待してるぞ。 Imagine if like this is the thing that everyone just memed in the beginning, right? Likeyou know, when people talked about, like, you know, you wishing for like 5-star characters and stuff like that, and then at the end of the like absolute end of like the Genshin story, like the final boss, like you can only use the Traveler to fight, and your Traveler is like level 20. Imagine this is like that, but without elementals.So like everyone in this tournament will be like level 90 because of my world level, and I'm like, well, I'm level 90 as well, but like, you know, my attack is like very low. But yeah, that's besides the point. I'm sorry, I just like rambling. It's fun. This Paimon face is good. Okay, I just like looking at it as well. Let's go. その自信に満ちた表情、今から試合を始めてもよろしいということでしょうか。では私と共に会場へ。大注目の優勝候補、彼の1試合目が今始まるぜ。君、大英雄だったのか。こんなのどうやって勝てと言うんだ。 Wait, I have 23k? Oh, oh! Whoa, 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 wait. DudeWhat in the hell is up with my head? Oh my god, I predicted that. Well, you know what? Better, the best time to just stop it right there. Hopefully you guys enjoyed this video. Let me just continue on. Let me just continue the fight right after. Oh my god, I did not think that my theory was correct. And this is pretty much the closest thing.
Oh my god, okay, well, hopefully you guys use this video. Thank you so much for watching. Look forward to the next episode. Should I double upload? Probably. I don't know if people will like watch like a 30-minute video anyway. But yeah, hopefully you guys use this video. Thank you so much for watching. It's been Sage, and I will see you guys later.